Singgi alhamdulillahirabbil alamin bisa panggih pinanggih malih kalawan raganda maring sonten semangkin lebih-lebih kalintang bahagia rasanya maring saudara warganya apaan bisa malih panggih pinanggih manahipun yang manahipun hingkang pacang dan kirawah malih dan penghasilan sana liang peniku angin saya mungkin tunggal panji pengiringan dia saya mungkin mangga mogi depan dan dia kasisipan maring pengiringan di tiang pengawan dagang dan maring sonton dari saya mungkin ingin kedane sami para panji agung para pidut agung sami kang lagi prapti ingin sabisan malih kalangkung bahagia rasanya maring sedang wardaya haningali keraharaga maring honton dina senang manggen dulki katingal kalintang becik kalintang agang pinasti malebu maring kedaton utawi padukuhan agung penitian anda dia pengasih wetana sampurno senang manggen di tiang hanggering malih maring pawiyatra kang utami di tiang mematur sunggang sonten malih Sugeng jarwo jinaruh malih moga-mogi mari pembengasan mungkin pitiang kalawan ragana sami bisa hambak terpunang kebajikan bisa tulir hamat dengan Allah Kang Agung bisa ada saking pada berjana ada saking pakiuh ada saking COVID-19 amin ya rabbal alamin ini katanya Agung maring arsanipun raga puniku sana mangkin sampun kapacagaga merangga bicana mengerti bisa lebih kantang semelang kapiarsi pangandika hingkang pacang potong sana mangkin jalaran puniku mangda bisa gelis prapto sakadi upakarti ya dawagang mangda bisa modalang pangandika dumawi rangga wacana hingga sampun kapacagaga meringarse dawak gambar pun rangga wacana ketian lagi hangantos pangandika sekuanton dawak Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salam saudami malih maring dewek tiang singgih sampun ketampi singgih dan agung Kanjeng Rama nanti kebos parseng wacana dane Bapak Kepala Desa Kutaraja Sani kebos pengemban adat Kang Utami Malih pengomong kerama dane Bapak Kepala Desa Kutaraja tur malih Bapak Kau Kebon Dalem duguh Kebon Dalem minang ke kebos pengemban adat Kang Utami Malih dani para pilih sepuh datu raden menak guling purwangse dani sami haji perhaji wayah perwayah dani sami para tetemia dani Kang Handar Bekadi sigih muga-mugi maring panggihan sane mangkin bisa dan dia purun akrab nganjalin tias kelawan wardaya dan manggih kesugengan pulih rahmat saking Allah subhanahu wa ta'ala singgih dan agung pengarsan wacana malih dewek titiang matur panurgahe priangga dan dani sani nyaringin dewek titiang puniki dan hingkang malungguh ring kiwa tangan ya diastun hingkang lungguh maring tungkur dewek titiang puniki dewek titiang sareng sami nuwun panurgahe ta suwatara wata hati ini piatur-piatur dewek titiang muga-mugi bisa ketada ta inggih dane agung ingkang dadi pengasih wacana dane para hidup sami
Sane wau dia sampun hamiarsi punang pangandika saking wiwit dumugi wekasan sampun kuas taning puluhna tur puput sadidih boten siwak sadidih boten lempir. Inggih sawantah pangandika panugraha ragendane sane wau tur malih sareng sami kang narangin raga dengan andika puniki inggih ingkang lungguh ing kiwat tangan nangri pugur puniki sami kadingan maringan sane mangkin sekali sampun ingkang matur sami katingal becik sadidih boten siwak sadidih boten lempir sadidih boten sisip agung kalintang agung karawan raga dengan andika jalaran puniku tanghana malih piatur pangandika piatur tiyang ingkang kalintang sumala inggih ingkang minugi atur sumapala jagi hanampi sawantah panugraha ragandana sane wawa sekuantan inggih panugraha malih sampun ketampi panugraha raganda turut titiang malih asung panugraha ugi sami akan rangi titiang puniki ring kiwat tangan lagi tukur titiang malih memudahkan panugraha awak mantas pangandika inggih dari agung Kanjeng Rama itu alhamdulillah yang sampun keluarga wantah dewek yang sampun keluarga dewek titiang sareng sami puniki tang gumanti dewek titiang munasang tang dewek titiang nuwun ampura agung tang yen menawi wonten sisip kirang langkung piatur titi dada tindak tanduk busana dani sana nyaringin dewek titiang nuwun ampura agung sinambure inggih dane agung kang kaparacados dari pengasih wacana bersami kang rengin raga puniku sampun titiang matur sane wau sampun katingal becik katingal agung amaring genasane mangkin puniki yang inggih apan jalaran puniku malih titiang matur sampun tanghana malih piatur kakaya kami nulia bersama pala sampun ketampi sami tur pangapura ragandana sane wau titiang inggih malih nuwun pangapunten dan apang titiang kalawan raganda puniku sami-sami mangde dadi jalma becik jalma prasaja ingkang pinanti boten sirep bareng sisipan kekirangan ya biastun kadur tanding jalaran puniku titiang malih nuwun pangapura agung inggih yen menawi mangde bisa ulih saksana sakadi pakati apan sampun kalintang lumisir puniki sakadi bagaskara ngantos pangandika dawok punapi malih pacang janji panjuhun piatur pangandika titiang ngantos pangandika dia inggih alhamdulillah rabbil alamin dan agung pengarsang wacana itu sumadia ugi dewek titiang jegi nunasang yen sampun mastuti utawi durung mastuti sakatahing tatamia semapan dewek titiang rarisang piatur dewek titiang puniki nunasang inggih maring upakarti sane sampun titiang matur sampun samapta para tatamia inggih sampun samapta jagi hanampi kerawan raga sampun kalintang lami hangantos kerawan raga tiang puniki pada salah mangkin hinggane kalintang lemisir sane mangkin apan jalaran puniku dawegan dan mangda bisa saksana sakadi upakarti punapi pacang pangandika malih jangan atas pangandika dan ugi dan agung pangarsang wacana sumadia ugi dewek titiang jagi ngeranjing tentang sumadia itu munasang saya kini kalintang hingin rasani titiang sadurung sane mangkin raganipun pacang hampakte punang pakari agung sadurung sane puniku sepisan malih kalintang hingin rasani titiang jagi hamiarsi punang pangandika pupuh raganda sane mangkin mangda bisa kapiatur wantah-wantah saditih angin sane mangkin katinggal katon bagas kada kalintang lumingsir inggih sampun cedak saking pance satu digit yang mangdauli saksana sakadi upakarti tangiring inggih sampun titiang nunasang ugi maring para linggih karamaring pungkur sampun linilan raganda tiang pacan jagi kumatur punapi ingkang jadi
pakarya utami raganda puniki sami rawuh paling asli mangkin dawak mangda bisa luwih kanten malih inggih pakadiga pangandika mangda luwih kanten punapi kang dadi pakarya tur aji berana ring pungkur ndawakang sami-sami mangda bisa ngupetek sareng-sareng dan inggih mangda luwih kanten semelang katinggal lan kapiarsi pangandika katinggal punapi kang anda di aji berana ndawakang sami-sami mangda bisa ngupetek sareng-sareng dan dawak inggih mari genah sane arsa di tiang puniki dawak inggih genas seluruh deta. Sige Dani Agung Kanjeng Rama dengan kita bos ngarsing wacana itu Dewek titiang gumanti kepertikayang antuk Dani jero kepala desa Kutaraja Dani jero kadus lingkup marang Dewek titiang kepertikayang antuk Dani sami para pengalingsir pini sepuh ugami dewek titiang kepentikayang antuk Dani handar bekardita jagi ngaturaken aji krama suci lambang adat dewek yang mengaturkan aji krama suci lambang adat baik Nurdiati Sultaningsih kepernah Atmaja Putri saking Danila Lusuryadi mepegenah ring padukan kebon dalam Panegara Kutaraja Kabupaten Sikut Kadipaten Lombok Wetan hingkang samput metuk dal kayun menjangkep sareng Dani lalu Izal Effendi kepernah Atmaja Putra saking lalu Rustam Bapak ring Dutun Lingkup Marang sami-sami tunggal Panegara Kutaraja sami-sami tunggal Kawedanan sami-sami tunggal Kadipaten Lombok Wetan Agung Tautangan Arte Sastra Dipura Sani Pacangkatut 6 dasa 6 tegap nampak lemah 3 dasa 3 oleng 3 dasa 3 jajar kemiriniput mesirah salin dede sedah lan lanjaran pemuput wicara selakse dan dian-dian hingga ni sergap singgih wantah puniki hingga bisa katut maring dawak titiang nun pangandika malih dawak inggih Kang Minulyo dani Kang Kapratados dan di pengarsing wazana sampun sane wau titiang habiarsi punang pangandika raganda ya inggih sumugi ugi para lini kerama sami ingkang lungguh paring kana mangkin puniki nyarang titiang puniki ngatos bawah bisa ugi habiarsi lepas punang pangandika sane wau inggih Dani Agung titiang puniki malih ugi kapandikayang tang antuk kang dadi pengomong kerama maring Kutaraja Panegara utawi Dani Agung negara jero kepala desa ya tur malih sareng-sareng ngantos kraun raga kalih kang dadi pengapan adat utawi Bapak Kadus Kebon Dalem niki maring kiwaning titiang tangning titiang puniki tur malih kapandikayang ugi antuk para linggih kerama ya para pinisepuh kerama para pinisepuh ugami para kulawarga sami ini wayah perwayah tur malih
para santri sedaya ingkang puniki ngarengin siang ugi kanggo tami kapenekaya ngantuk Kang Handede Kardi jagi hanampi ya hanampi duwe aji berana suci lambang adat Nidiah Ayu Bayi Murdiati Suryaningsih pernah atmaja putri saking Daniel Lulu Suryadi hingga magenah maring padukuhan kebon dalam puniki Kota Raja Panagara Kawedangan Sikur Kadipaten Sasapetan ingkang sampun moga-mogi sekali pangandika sane wau sami-sami mepekayunan sami-sami tunggal kayu jangkep ini sarang kelawan Daniel Lalu Rizal Effendi pernah atmaja putra saking Daniel Lalu Rustam hingga magenah maring padukuhan lingkup marang tunggil Panagara tunggil Kawedanan tunggil Kadipaten sekali pangandika inggih sekali pangandika malih mangdeluih kanten malih inggih sekali pangandika aji berana singkang sampun katur bau dawak mangda bisa limbihang maling genang semangkin mangda bisa ditiang dagi hasung ngetangin tur hanampi sekali aji berana lagi Nunas nugraha ini ami sana ingkang nyarangin titiang puniki sane mangkin ya para keluarga sami jari sane mangkin titiang gereng raganda nampi duwe aji prana suci nggih sitang gereng tempi mangkin iki tang duwe aji prana 66 utami tiang nggih si 66 niki tiang niki ara le nampak lemah niki ya tang lemah dikit belum dosa telu dah mungkin Pak Kadus lebih hitung tangke itu ya nampak lemah belum dosa telu terwaleh oleh dikit belum dosa telu ke jatin dikit belum dosa telu ke sang yang kunci lah ada kunci datang angge niki oleh telung dosa telu terwaleh nampak lemah telung dosa telu jangkep cukup alhamdulillah cukup nggih termasuk telu tang jadi cukup dia 66 tang setelah si dua nggih niki termasuk telu niki termasuk telu durmale jajar kemirinipun si lain-lain tang le niki le aji berana niki pemukut bicara selaksa tang sekadi jati sekadi penggiringan di tiang raganda maring genang sedang mangkin puniki durmale ana sesirah niki salin dede lan serah lanjaran sergap tang cukup tang alhamdulillah sampun citiang haningali duwe aji prana suci raga maring sane mangkin puniki inggih nenten kirang nenten langkung kali kadus sampun cukup niki dosa nggih hitung nggih 1 2 3 4 5 6 7 balu suwak 10 11 12 13 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, selikur, 21, 22, 24, selai 6 likur, 7 likur, 8 likur, 9 likur, telung dosa, sedikit 2 telu, cukup tang, telung dosa telu. Jadi inggih sampun sane wau ditiang ngetangin tur ngaksinin doa di bulan suci, ngiring dari dane samiring tumpur puniki, jagi pinyaksi. Dan mangkin puniki ditanggiring nampi aji prana seniki apan sampun jangkep nenten kira nenten langkung ditanggiring sarang-sarang sami tampi kalih rajana alhamdulillah rabbil alamin. Kenapa harus buka mangkin tanggiring tututang tang atau pengkel Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malih di tiang matur ring ayun raganda sami angin sani mangkin puniki di tiang samantah dadia penggentos utawi wakil lekan raganda sami tianggih
Jagi titiang ngatur rang keputusan utawi keputusan maring sidang krama adat sane mangkin tiang. Titiang ngatur rang keputusan sidang krama adat sane mangkin ring dina Ahad jelo Ahad tanggal 14 nggih bulan 6 tahun 2020 tiang. Tiang ngiring sami-sami nyaksinin duwe Aji Brana Suci lambang adat Dadara Baik Murdiati Suryaningsih kepernah menyebut putri saking lalu Suryadi magenah maring kebon dalam puniki ingkang sampun metunggal kayu menjangkep sarang kelawan lalu Rizal Effendi kepernah menyebut lalu Rustam ingkang magenah maring marang tunggil panegara tunggil kawedanan tunggil kadipaten lan agung piulangan artes sastra libur ingkang pacang titiang sarang-sarang saksinin tur pengkel maring dina sering mangkin sekali sampun ke bawasane wau sampun ke etang jangkep nenten kirang nenten langkung yaiku Aji 6-6 atau Aji 66 kan 66 niki katingal maring nampak lemah niki 3 jangkep bermalih maring oleh 3 jangkep inggih cadar kemiripun kumpul bicara selakse masa sirah masa lindedeng dan masa dah lancaran lan lian-lian hingga sergep sesampun sane mangkin titiang ngiring ragana sami nyaksinin nenten kirang nenten langkung maka titiang humatur sana mangkin sah pengiringan tiang suawi sakadi didilaran adat duking pun sapun kuli benjang tan honang sintan hagubat sana malih apan sampun sah pengiringan tiang sana mangkin suawi sakadi didilaran adat titiang pengusami maring kota raja panegara puniki musibut nggih ngiring sampun tiang ngiring sami-sami saksini sampun sah nggih alhamdulillahirabbil alamin ngiring pas puniki kali penyuhun doa ya untuk pengantian kekali ya Allah hasiku wasa ingkang maha rahman rahim icanin kama panjang deno haden rahayu pada urip selamat pada babija bejari bekurenan batu pacu hidup mati dalam Islam lek negara patuh bakti selamat raga ring dunia rawuh akhirat. Ya Allah, moga-mogi kali pengantian sani manggin puniki bisa hampak terumah tangga sani sakinah mawaddah warahmah. Ya Allah, moga-mogi bisa pulih keturunan sani solehah, bisa pulih rezeki sani halalan barokah, bisa adoh saking bala berjanalan pakiyuh. Amin ya rabbal alamin. Pungkas kali Ummul Quran Nisril Fatihah. Amin inggi pada sampun iki yaning sadian kira langkung atur di tiang nuwun pangapunten agung-agung billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selupa baru dan daya tunggil panggil ya bisa alin nah kadang lagu kita tawasin malut abura dah.
Tanggal gitu kayak ini nih. Ano, nagkababa ka doon.